kami support hangking. Human Rights Day pulo lage 1948 ningkan 10 December ni Paris pen UN General Assembly hin pen sipang dak ponlo lasi pining 2023 ningkan just semet la bangso Human Rights Day Katalon athima bang dalahen lo je freedom, equality and justice for all busi athima bang e bipon lo lasi pininili tumdak Asdc West Karbi Anglong District Committee hin pen la bangso Human Rights Day Katalon dun ponang kok alam the bang lahen lo je nili tum pini chimat halo je nili tuma rights sa bang ke nang violate lo sike chengsi nili tum puji bang lahen lo nili ke jongila bang ke Government of India violated our rights by denying 244A of the Constitution. Lake nilitum Bharat Sarkar phan isi pulo je nilitum phan aron dovek sitame 244A nang pipedet la bangke nilitum khei ke rengje phan inglong so khei ke rengje phan lake nilitum aron aphan aja kong phan Bharat Sarkar pen karkan lo la pen ke hini nilitum ki puthui bangela hello je Government of Assam violated our rights by hijacking the powers and functions of Karbi Anglong Autonomous Council. Nitum puthuji bangala henlo jari litum 1951 lapen adun thu Asdc KSA KNC tum chesong si 1995 ningkan nitum pima department from cap executive lapen legislative of power kachi wantang council long laso power and functions itame pini bangke Assam Sarkar atum hijack pondet lo mana inghu pondet si ladak nitum akhe kachila naji longri kachira komji fan ko pima ke claim un executive legislative powers itame pini bangke Assam Sarkar tum pondet lata nili tum bangke pini Human Rights Day Katalon pen mas Assam Sarkar fan pulo jela kani tum rights Assam Sarkar tum violate lo ke thomni tum puthu bangke la henlo je BJP led Karbi Anglong Autonomous Council violated our rights by order non Karbi Anglong Autonomous Council Review 1908 oblique 2023 oblique 252 dated 25 June 2023 la ili tum kadu kaweta chini je Karbi khaya che thebong ke chengsi ili tum hompoti ta longle henlo la pen ke kiju da hompoti ta tum ke longle henlo longle pen Karbi khe ke dake pachika un elu sita no la bangso 25 June ni Karbi Anglong Autonomous Council pen kewan akimi along le arona bang ke la ke longle pen Karbi khe phan thakdak si Karbi Anglong long mat Karbi khe phan refugee kapaman de ji abidi lang no lo potsi la bangso Autonomous Council pen kewan land policy sita me la bangke nilitum rights bange violate lo pusi nilitum hin pen jongpon lo la si pini pir the dang la bangso Human Rights Day Katalon arni nilitum ningduk chipek lang lo la pen Karbi Anglong Autonomous Council Assam Sarkar la pen ke Bharat Sarkar phasa nilitum isi appeal lo la bange nilitum rights bang alang tu violate le den ji nang PP pe den ji la pen Karbi Anglong along ke do east west arat phandali tum kachini ri bang la lo je emithang along ri along emithang akhe kereng ji aja kong kachi hang long banke kaduk kavita ang diang don nilitum kachi song hong tam long arjabra pet nang ji pusi pini la bangso Human Rights Day Katalon arni pen nilitum isi chuni ri pon lo han lo pardon